Saya udah dengan berapa bulan ini ya? Ada 5 bulan kesini nih. PRT kemana ya PRT? Dek. Ya orang ini malah tidur diajakin ngobrolnya ya. Emang nggak kangen gitu sama RT? Iya. Mana itu orangnya? Tapi dia hilang di telan bumi gitu, nggak ada kabar beritanya, mau pulang kampung ya bawa buntelan. Itu yang pengen gue pertanyakan itu kemana aja? Baik. Set, Pak RT aja, baru nongol. Banyak urusan di luar kota. Luar kota? Iya. Gimana kampung adanya? Ya, aman. Semenjak saya tinggal nih. Aman. Beberapa bulan aman. Iya. Nggak ada yang begono begini, nggak ada. Sepi banget ini. Ya, sendirian aja. Gini hari mah udah sepi, udah. Sendirian aja. Proyek kali, proyek keluar kota. Iya. Proyek biasa lah. Iya, kalau kita istilahnya. Oleh-olehnya mana, Pak RT? Ya. Biasa tape mau banyak lu pasar. Oleh-oleh mah dilipet ada udah. Ya Allah, sama aja bohong. Gua ngebangunin juga cuma main HP aja. Ini ngomong dari mana mau kemana nih, Pak RT? Nih, maksudnya sih udah lama banget ini pengen ngobrol dulu, mau ngubeng-ngubeng kangen ya kelihatannya. Iya, waduh. Mau ngobrol. Iya, mau ngobrol dulu kita ya. Nih. Udah lah, ntar kalau misalnya iseng sini aja panggil saya. Ya udah gampang Pak ya. Ya ngomong-ngomong saya ngubeng dulu ya. Oke dah. Hati-hati ya. Ya. Jangan apa ya? Saya udah lupa kali sama jalanan. Sampai malu mau lupa ya. Udah ya. Pak RT. Sambung lagi. Suro ya? RT bukan? Iya. Coba gue liat dulu di foto. Bukan. Sama ya? Sama RT. Iya. Mana? Apa kabar? Sehat. Buset, udah lama banget ini. Ada 5 bulan ya? Ini ngomong-ngomong apa dari mana? Kita habis keluar kota. Ya. Biasa ada pegawaian. Nah, itu keluar kota ngomong-ngomong bawa apa? Ya, oleh-olehnya capek. Ya Allah. Sedih amat, jauh-jauh ke sini datang. Iya, rekan-rekan pada kemana lagi nih ya? Nanya sama saya nanya sama siapa? Lah iya kali mau pun jambu. Ya iya, pun jambu. Weh, tong bangun, nggak mungkin lah. Masih ada. Nggak berubah-berubah lucunya. Bisa aja botol kecap. Ini ngomong-ngomong mau kemana lagi? Biasa mau kontrol dulu, mau ngubeng dulu, ngeliat warga lah, udah lama kita. Ya, takut kita hilang gitu, nggak ada RT-nya, padahal masih ada. Ya maklum lah kita keluar kerja di luar kota. Ya gitu aja Raya, aneh mau kontrol dulu ya. Laksanakan ini, Masya Allah masih gemuk banget baliknya ya, nih. Iyalah, makannya juga pepopan kita mah. Ya. Dek, hei. Apa? Bangun ngapa? Tadi RT datang lu. Ngapain ya? Katanya bilang sih bisa di luar kota dia. Boleh oleh kagak? Ya lu nanyain oleh-oleh, boro-boro. Oleh-oleh apaan? Keringet yang dibawa. Gak boleh oleh, masih balik lagi keluar kota sana gitu. Nah. Ya ilah, gonokin amat. Yaudah ntar gua bilangin sama RT. Lanjut lagi lah. Yaudah. Ntar gua bilangin tuh RT lah. Sial juga ya. Emang ya. Lah, si Bejo sama si Yosi nih. Teh, gimana kabar? Baik, Pak RT. Alhamdulillah, sehat. Ini dari mana? Biasa. 5 bulan kita di luar kota. Wih, boleh. Proyek tuh, proyek. Bukan proyek. Ilmu kayaknya masih. Gimana nih warga di sini ngomong-ngomong? Ya, alhamdulillah kesepian nggak ada Pak RT mah. Iya, bener juga. Pak RT, ini ngomong-ngomong 5 bulan nggak ketemu. Iya. Ini pulang bawa apaan? Capek doang. Hah? Iya. Nggak bawa apa? Orang mah oleh-oleh payah-payah busuk ya bawa, kelapa-kelapa busuk ya bawa. Dilipat udah kayak dompet. Gila teh. Tapi sehat ya Pak RT? Alhamdulillah badan mah sehat ya. Ini ngomong-ngomong mau kemana? Pakai jaket? Ini biasa mau apa? Biasa kangen sama warga, pengen ngubeng-ngubeng dulu lah kita lihat ya. Ya udah dilanjut Pak RT kalau mau muter-muter. Ini ngomong-ngomong mau ngubeng dulu nih ya, mau kontrol dulu nih. Aduh. Hati-hati Pak RT ya. Kalau jatuh ya berdiri sendiri gitu maksudnya. Ya cuma yang gue sedih. Iya. Kita udah lama 5 bulan kagak ketemu ya. Kagak mau apaan, mau capek ya. Mendingan tidur gue di rumah dah. Buset, pantesan gue di sono sendiri. Nongkrong gua mulu. Kali-kali ngajak-ngajak gua apa? Duduk gue ini bukan nongkrong, nggak lu ada aja lu ah. Di sono sendirian tadi. Yaudah bertiga mau gue sini. Lagian Jo, dia punya hobi sendirian, Tahu. Bingung gua. Gak kagak ada yang nyamper kita. Masa mau kita jalan sendiri? Besok gua paranin besok, tenang aja. Sekolah, Ini saya pasti di sini nih berdua. Udah lu pada berisik aja nih. Ngomong PT. Pada ngomongin PRT dah. Puyeng gua, orang kagak bawa apa-apa, jauh-jauh di sana bawa berat badan doang. Nih, dia ke sana. Mau habis keluar kota ya? Iya. Udah begini lu jangan pada berisik nih. Nanti PRT kesini kita antepin aja udah. Iya udah ya. Puyeng-puyeng. Gitu aja ya. Iya. Kalau nggak bawa teng-tengan kita cuekin. Iya udah. Aduh, mantap emang kampung ini, nggak ada berubahnya. Aman, terkendali. Lah, bertiga tadi berdua. Nah, pada diem-diem aja. Pada teng-tengan teh. Teng-tengan. Udah masuk tanyain. Ya. Siapa yang ada teng-tengan mah teh? Teh. Buset. Ya, lu mau bulan kemana? dirantau tuh 5 bulan teh. Aduh, tinggal. Ya, gua tinggal. Belum ngopi kali paling tuh anak gua ntar beli kopi dah. Lah, belum berubah ini posisi. Masih berdua-dua. Udah bangun. Gimana? Ini ngomong-ngomong PRT ngapain balik lagi sini ngapain? Ya bisa ngubang aja nggak tahu harga. Alhamdulillah sih. Enggak, datang-datang nongol dari belakang gitu kan, nggak jelas banget. Woi, ngapa gua tinggal? Lah, ada orang-orangnya lah. Dengar kan? Ah, bisa. Coba oleh-oleh gua ditinggal sendirian. Ah, pusing ah.